Crime Investigation and Coordinating Center o CICC ang isang 60 anyos na babae matapos mabiktima ng love scam. Ayon sa salaysay ng biktima, nakilala niya sa isang dating app ang isang British doktor na base sa Brazil. Bagamat wala pang dalawang linggo na nag-uusap ang dalawa, sinabi umano ng doktor na mahal na siya nito matapos ma-love at first sight sa kanya. Mahal niya na daw. Ha? Ba't mo ako mahal? Nagulat ako. Ano, love me instantly, you love me, sabi ko. Sabi niya, yes daw, bakit? Love at first sight, sabi ko. Nagpakita umano ang doktor ng kanyang flight ticket papunta sa Pilipinas. Pero pagdating sa immigration, hinold umano ang dayuhan, pati ang cellphone at bitbit nitong malaking halaga ng pera. Matapos nito, isang empleyado ng Bureau of Immigration na nagpakilalang Mariel ang nag-message sa biktima at pinagbayad ito ng 20,000 piso para mai-release ang dayuhan. Hinala ng biktima, iisa lang ang nagpapanggap na empleyado at ang dayuhan. Umabot ng 51,000 pesos ang nalimas na pera sa biktima. Matapos nito, agad nang lumapit ang biktima sa CICC para humingi ng tulong. Okay naman, parang feeling ko komportable ako. Sana nga, ano, may maresolba dito. Sa ngayon, patuloy na nagsasagawa ng imbestigasyon ang CICC para tukuyin ang pagkakakilanlan ng suspek. Kung kayo man ay naging biktima ng anumang scam online, maaaring i-report ito sa 1326 at maging sa aming social media accounts. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan, and welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Aton kanan pan-Miyerkules na nga edisyon, March 4, 2026, and kapartner niyo hi Ate Daisy nga diton ka alas 6 yana nga kulop. So, kumusta kita nga tanan? Kumusta ton aton Miyerkules nga adlaw? Yehe! Tapos na liwat kita haros, ano, para ton katunga nga trabaho haton kanan yana naman nga semana. So, ibig sabihin, binubutong na kita nga diton weekend. Aba, looking forward na liwat. Ada, enjoy la anay kita, no? Hiton man nabibilin nga oras para yana nga Miyerkules nga adlaw. And mas maupay kon mag-join kamo hiton aton Taramdan na Ballroom ng Bayan and More. Kay, syempre, aton naabrihan aton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe. Para makaupod namon kami, makapartner niyo kami, sakop hin 1 hour. Labi na aton mga tikang haton ira trabaho, aton mga tikang ha ira pakabuhi. Ngan sugad man aton mga estudyante nga tikang ha school, magandang afternoon. And kagiupihin na la, ano? Kagiupihi na la kay may-ada na liwat kita nakikita nga paglaom. Kay ano nga paglaom? Kasi nakita kita hiton mga babrien nga hiluag na naman para yana nga summer. Indikasyon, ano, nga magbabarabri dada man, magigin mapaso iton aton panahon. Kay bisan la iton aton panahon, di ba, naabat na kita nga mapaso. O, gutiay na iton mga pag-uran. No? So, ma-transition na kita, tipakadto naman hiton summer, and ibig sabihin, bakasyon na liwat ini. Harapit na kaya magbakasyon iton aton mga estudyante, ha? Adi na hira hiton quarter 4. Kay bisan ngani kami didi, may-ada na kami mga estudyante, mga interns, para hiton mga graduating students tikang ha Eastern Samar State University. So, indikasyon nga di mag-iiha, magtatapos na naman o titiklopon dada man, ano, iton school year 2025-2026. Pero syempre, gusto naton makakuha daman hin mga updates. Ano ba iton mga updates sa pagkayana? Update sa pagtagabalita, pagtaga-impormasyon. Okay, so kitaan ta anay didi aton latest tikang hiton Department of Education Region 8, aton ira partial and official middle tally as of 10 o'clock. So, napagawas daman hira hiton alas 5 hiton kulop, pero waray pa man didi naton latest. Ano? An kanina pa hadton kanan alas 10. Hala, kulawan ko didi, hain na kita. Hin-o la gihap it nangunguna? Naku, Ormoc la gihapon ito nangunguna. Ormoc City nga may-ada na nira 15 nga gold medals. Kasi iton basaranan, ano, iton gold medal. Tapos kon nagpaparehas iton kadamo hiton gold, dida na liwat gintatali iton silver. Ikaduha iton syudad hiton Tacloban, may-ada nira upat na gold. Ikatulo, Samar Division. Wow! Ikaupat naman iton Baybay City, iton host division. Pira adton ira gold? Duha. Ikalima, Maasin City, may-ada usa. Ikaunom, Eastern Samar Division, may-ada usa. Diri ba counted yung Blitz? Tulo man adto. No? Ikaunom, Eastern Samar, ikapito, kalawan ta yung ikapito. Kay waray ko kinikita nga ikapito, ikawalo diretso. Ikawalo, Eastern Samar kasi ngan Southern Leyte, ikaunom. So, nagdiretso naman ikawalo. Adton probinsya hiton Leyte o division hiton Leyte. Ikasiyam, Calbayog City. Ikanapulo, Northern Samar. Ika-11, tie iton Biliran ngan hin Borongan. Kay ano nga waray pa didi iton medalya? May-ada naman nakuha yung Borongan. So, diri pa talaga hiya updated, no? Sige, basta iton importante, may-ada ta na kaya medalya hiton Borongan. Pero didi hiton middle tally, diri pa hira, di pa updated. Diri, wara pa dida, diri pa reflected adto nakuha nga gold ngan iba pa nga medalya han Borongan City Division. Alright, para haton individual games, may-ada na gihapon nakuha nga medalya aton Eastern Samar Division bronze kanan aerobic gymnastics. Congratulations kan John Albert Bukiron. So, bronze medalist hiya ha aerobic gymnastics. Sige, antabayanan ta na la iton kanan alas 5, ano? Kanan alas 5 naman nga medal tally. And yes, magandang afternoon and welcome para haton aton naman mga kapartner na online yana nga oras. Dundun Floralde. Dondon, oo, Floraldi, thank you for joining. And Ogto, syempre. Maupay nga kulop ha imo, kumusta? Oh, kumusta iton iyo panahon dida? Basta didi ha aton, baga na hiya iton summer, iton mapaso nga panahon. Rolando Del Monte Dolorian. Ayong hapon, Ma'am Daisy. Palihog ko pagtibaya sa akong uyuan diha sa Kalingatnan, Borongan. Nga si Arsing Fabula, nga tiggama og pinute. Daghang salamat sa pagbasa, from Rolando of Tacloban City. Hi, Rolando. Waray ko maintindihan iba bisan tikang naka-Cebu. And adi gihapon from someone na lang. Hi po, greetings lang ngada Pinanag-an, ngada iton Bihaan family. Someone na lang kasi di ko man nababasa. Bihaan family, kan Nay Leonila, Tay Rogelio, akon kabugtoan Ate Ra, Ate Laika, hi Kuya Andy, hi Kuya Ryan, Kuya Romnick, Kuya Boyet, Kuya Efren, ngan akon duha nga umangkon hira Alaysa, Arnia, mahidlaw na ha iyo. Ay, tikang kan Marley. Si Marley pala ito. Adto ka somewhere? I hope diri ha Middle East. Sana ton aton mga OFW, ano, didto naman ha Middle East, kun diin aadto pa talaga iton giyera, iton kasamok ha pagkayana. I hope okay la hira. No? Baa man daw iton kuan, iton lanti. Ano, wara pa naman didto para panhilanti. Aanhi man la iton ha aton, ano? Iton ngani nga mga nadagungdong, no? Nga tikang hiton mga bomba. And I hope para ton mga gusto ma-repatriate, ano, in mahimuan hin paagi daman hiton aton gobyerno. Ate Marilyn Reyes, belated happy birthday. Didto lang naman hiya ha Thailand nag-birthday. Ika-71 na ato, Ate Marilyn. Ate Marilyn Reyes. Pabiro-biyahe na la iton hiya kasi retirado na hiya nga nagin manager haton SM Melco. Tas mga successful na iton iya mga anak, ano, sa iton iya mga anak, aadto ada ha Thailand, tama ba? So, nakadto hiya nag-birthday. Sana all, ano? Asya iton, gina-enjoy iton retirement. Thank you for joining, Ate Marilyn. And yes, masipyat gihapon ako. DOST PAGASA, waray kasi ak makasipyat, kailangan ta pa ba magdara hin payong o tipakadi na talaga hiton summer? Northeast monsoon, okay, ada pa iton amihan didto hiton extreme northern Luzon. Tapos, iton nabibilin nga parte hiton aton nasod, easterlies, upod na kita. Easterlies, tala hin madampog ngada hin madampog nga kalangitan. May-ada panalagsa na la nga mga pag-uran ngan thunderstorms, dara hiton easterlies. Pero ini nga easterlies, nadara liwat ini hin tigda nga iton nga localized thunderstorms. So, tagamla daman kita, no? Pero so far, so good. Iton aton panahon ngada yana nga mga oras, pagkatapos paborable gihapon para naman hiton aton mga magbibiyahe ha dagat. Ay, oo, speaking of biyahe ha dagat, ha akon pagtabok from Cebu to Ormoc, dida haton naglabay nga Sabado nga adlaw, banayad na adton balod, no? Diri hiya gibalori. So, yana iton aton kadagatan, iton iya balod ngada la hin 2.5 meters. So, kaya iton aton pira dida nga mga puro pangisda, pero just the same ha, paghirot la. And yes, hin-o pa ba iton aton ka-partner yana nga oras? Aada hi Eric Lim. Pa-shout out po. And where are you, Eric? Thank you for joining. No? Hain daw la, hala, sumati kami iton kabutang hit iyo panahon naman la dida. Hala, Nasiring Campos, ay magandang hapon, Ate Daisy. Shout out, Gunda family, dida Barangay Makaanga. Ingat po sa mga kapwa OFW, lalo na nandito tayo ngayon sa Middle East. Ay, Sai Campo. Hain ka hadto didto ha Middle East? Sige daw, istoryahi kami. Naabat ka ba hiton nga baga hit nababantad it kalibutan, dara hiton nga mga bomba? Ingat, ingat didto ha, iton aton mga OFW. Hira kasi iton may-ada problema, no? Krisis. Ngani, ano, kanan kuan kasi iton pag-strike, ano, giyera gintikangan han Amerika ngan han Israel, no? Ngani adton US, adton Amerika, may-ada na nira nahipatik nga unom nga servicemen, mga kasundaluhan nira nga namatay dara hin atake hin drone ha Kuwait, no? Unom. Adton ira pala na-identify, ginpublikar adton mga ngaran, upat. Usa dida adton babaye, grabe. Campos, ay Riyadh po, ate, medyo kalmado man didi, Ate Daisy. Ay, maupay na la. Oo nga naman, ano yung Riyadh. Pero just the same, ingat ha, ingat. Kasi yung Riyadh, sakop naman kamo, di ba, hiton Middle East. Thank you for the update, Sai Campo. And congratulations, Borongan City Golden Sunrise Warriors. May-ada nira gold. Asya ini aton akon sinisiring nga wara dida pa, ano, hiton medal tally. Hi John Harold Gayo nga nakakuha hin gold ha boys triple jump. Pagkatapos naman aton iya ikaduha nga gold, dida naman hadton 110 meters hurdle. So, nga duha ha athletics, ha. Wa, sigurado na gad ini nga palarong pambansa player. Pero ini naman, ano, balikan ta naman ini nga crisis didto naman ha Middle East. Magreresulta talaga hiya hin pagmahal hiton presyo hiton mga petroleum products. Tapos pag nagmahal iton petroleum products, upod na iton nga magmamahal iton iba pa nga mga produkto ta. Kay syempre, dida hiton na pag-transport hiton na mga produkto, bisan pa diri tikang didto ha Middle East, basta anything nga gagamitan hiton gasolina, hiton fuel, iya da man iton posibilidad, ano, hiton paghitaas hiton presyo. So, pagtanom na la kita, no? Pagtanom hiton aton kaya nga matanom, dida hiton aton mga bungsaran. Di pa it hiya urhi, no? O, aadi. Cancer Cyril Chiquito hiton na Valiant Hawks. Goals and Gold Valiant Hawks champion ha Futsal Elementary Girls 3-in-1 kontra hadton Ormoc. Mga players from Taft Central Elementary School, Futsal Girls. Adton score, 3 over 1. 3 adton Valiant Hawks han Eastern Samar Division, 1 naman hadton Ormoc. Baa, powerhouse kasi yung Ormoc, so dako iton hiya nga bagay, ha, para perdihon naton aton futsal players adton powerhouse. Ormoc gud iton hiya. Permanente it hira iton nag-uuna dida hiton EVRAA. So, kon napiperde naton hira dida hiton mga event, gidadako iton hiya nga achievement para ha aton. Congratulations, Futsal Elementary Girls. Kadadaog la, ha. Ha ira uyas kontra hadton Ormoc Division. Valiant Hawk Champs. Futsal Elementary Girls 3-in-1. O, ibig sabihin, champion na hira? O dida la hini nga specific nga kuan, specific na game, no? Futsal Elementary Team tikang ha Taft Central Elementary School, aton mga atleta. Oo, pero adi naman, ano, bisan kon may-ada kita daman mga notisya nga nababatian, padayon pa baya iton kampanya hiton aton mga otoridad kontra hiton iligal nga mga aktibidad. Imagine, aton kan Avid MPS, may-ada nira mga nahisakpan nga nagtuturupada. May-ada operasyon nga iginlunsad, kainiin may-ada koneksyon hiton kaugop kon kriminalidad atuhan ngan utdon, gobyerno ugupan para han kamurayawan ngan kauswagan, anti-criminality strategy aton Eastern Samar Police. So, may-ada nira mga aresto nga iginpatuman komo kaparte hadton joint operation han kan Avid MPS ngan Eastern Samar Police, pati na hadton Intelligence Unit, upod na an 801st Maneuver Company. Adi, may-ada nadakop alias Leo, 53 anyos inasaw-an, parag-uma, residente hiton Barangay 4 kan Avid, nahidaloonan talaga hira nagtuturupada, no? Nakumpiskar tikang han suspitsado duha nga mga hupot, ano, ngahin pati na adton, ano pa daw la ini hiya, mga bulang ada ini. Ngan iba pa nga gamit, tapos 300 nga kwarta. So, syempre, naghap da daman kasi yana iton mga turupada. Permanente man kuno iton ate, ada pag-iada na. So, hiya la ini ada adton nahisakpan. Hiya adton nahidaloonan hadton aton mga otoridad nga nadakop dida naman ha kan Avid. Sir Sidro is watching. Thank you, bro, for joining. Maupay nga kulop, tikang daman ini hiya ha work. And Ralph Estefa, maupay nga kulop, Ate Daisy, greetings la kanda Nanay Arlene, Tatay Chufilo, dida ha Ibacong namamati an aton program. Hello po. Nanay Arlene, an Tatay Chufilo, namamati yana habang nagkakape. Damo nga salamat. Oh, waray ak makapagkape. Niyan ka niyan. And Maria Queenie Abines, gandang hapon, ate. Greetings la to my Nanay Arlene gihapon. Oh, ngan hi Tatay Chufilo namamati yana samtang napahuway. Tikang hira ha uma. Sige, kumusta aton mga tikang ha uma, aton nagbabantay hadton mga babrion. Oh, adi liwat, shout out kaniya Kuya Jewel, Ate Ina, Kuya Junar, dida daman ha Barangay Hibacong. And nasiring hi Maria Queenie, hinay pirmi Nanay Arlene an Tatay Chufilo. Asya man gud permanente, ano iton aton katugunan, katugunanan, mga tugon ha aton mga igsuon, ano? Labi na kon nahirarayo kita, permanente iton ira safety iton aton ginhihingyap. Oo. And by the way, ano, adton na ginpipinamiling, ano, nga 35 years old nga lalaki dinhi naman ha syudad hiton Borongan, nahitad-an na, ano, dida naman ha San Julian, Barangay 1, didto dapit hiton may-ada baybayon, ano, siguro mga 1 to 200 or 500 meters, tikang naman duman dida hiton mga residential nga lugar, ano, kun habaga adton na ini nahitad-an, pero mga kuan na la, mga tul-an, paano na-identify naman hadton pamilya, dara na la hadton mga panapton ngan mga gamit. For example, tikang hadton t-shirt, adton jacket hadton biktima, adton sipit hadton biktima, adton smartwatch han biktima, pati na adton kalo han biktima. Ano, and naglalaom iton aton mga awtoridad nga dako iton mahibubulig hadton na-recover nga smartwatch nga konektado ngadto han cellphone nga nawawara nga iPhone. Ano, sana gumana iton smartwatch kay sigurado nga mahisasakpan hiton aton naman mga awtoridad. At least kun hin-o aton mga naging kaupod hadto nga biktima, no? Antes mawara dida hadton February 12, ano, urhi nga kinita nga buhi hadton February 12 dinhi naman ha syudad hiton Borongan, taga Bugas, 35 years old nga lalaki. Tapos adto niya motor, una nga nahikit-an didto naman ha bungto iton Sulat. Nasiring naman pag-work kuno adto han mga awtoridad para diri matumbok, ano, dida naman hiton imbestigasyon, sumala naman han Chief of Police han San Julian nga hi Police Lieutenant Eduardo Sande. Ano? So, siring niya, nagburublag nga ngani actually adton mga tul-an, ano, hini nga biktima, adton iba harayo adton distansya, tikang dida hadton mga panaptundaman, nga pulong pa niya, probably talaga amo in ginatabag adton iba nga parte, ano, han hin kaayaman, considering nga pira ka metros adton hirayo, mga 100, 200 meters, tikang hadton mga residential, tapos adton asoy naman dida hadton mga residente nga kuan, iton ba nga adton ira mga kaayaman pag-uuli, gigbabahoi, ano, probably, yun. So, at least ba, ano, nakit-an, pero yana, adton ginaaro yana hiton mga, hiton pamilya, ano, hadton biktima, nga matagan hin hustisya kay posible, ano, dako an probability nga may-ada nahitabo nga krimen. Krimen adton na iginkuan, ikinamatay hadto nga biktima, no? Nga gintago, nga nahikit-an la kakulop nga adlaw pagkatapos hin haros tulo ka semana. Alright, 41 minutos na nakalabay han alas 5 ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Okay. Thank you for the heart. Nalupad. Nasiring hi Jerly Ladiao Guerra. Hello, ate. Shout out la kanda Tatay Jimmy. Aadto hiya ha Iraya, ate, tas iya mga upod, hira Bata Jerry. Hi Kuya Rinan Batasan, tas akon bugto hi Jason. Hinay kamo permi dida ha Iraya. Baa, maglulukad man gud ada. Roslyn Campo Giwan, ano man, kumusta? Nakakapanagat na hi imo mister? Kay okay naman iton panahon so far. Thank you, Jerly, for joining. And damo liwat nga salamat, Roslyn. Asya na iton madali makadakop iton iya mister. It ira grupo hin isda, no? And Dindin, where are you, Dindin? Maupay nga kulop te, watching from Binuangan. Ah, okay. Hay, mga taga Binuangan, ay madali na daman iton ha iya iton pag-access, ano, ha ira iton pag-access iton aton live streaming, iton aton Facebook Live, dara hiton ira mga piso wifi dada. So, bisan nag-iirayahi, ano, basta may-ada hiton nga mga wifi. Naabot na hiton aton naman signal. Greetings la to my Nanay Lita, nasiring hi Dindin. Kan Papa Jimuel, iton amon bugto Ate JR, aada yana hira ate ha amon uma. Namamati ton imo program. Hello. Ngan iton kag-anak ni Dindin, ha? Ngan iya da man bugto, ano, adto ha uma. Paborable kasi yana, giupay na yana igtanom kaya, no? Ngan labi na yana, kasi mamahal iton mga presyo hiton mga pagkaon, epekto hiton nga giyera. Ano kuno ate iton koneksyon hiton? Kasi iton pag-transport hiton mga produkto, kon it mga produkto matikang didto ha gawas hiton aton naman probinsya, pag gindara ngani ha aton, makonsumo hin fuel, no? Gasolina ba iton dida? Diesel ba iton hiya dida? So, magreresulta mahitaas iton presyo. So, kon may-ada kita mga produkto, makakabaligya lugod kita, ano? Labi na siring ko pa na magigin paborable na iton aton yana panahon kay tipakadi na hiton summer. Bisa daw la it dida pechay kay pipira la, bisan iton tulo la ka bug-os nga pechay, 25 na, di ba? Tanom kita, bisan la dida iton aton mga natad, bisan la dida iton mga plastic. That way, diri na naton kinahanglan mag-shell out, pumagawas hin kwarta. Pwede lugod hi kita maka-earn hin kwarta tikang dida iton aton pagtanom. Nasiring hi Jerly, "Sorry, Ate Daisy, diri na ak nagkukulaw imo live kay permi dara hiton akon anak it cellphone." Okay gad la, okay, naiintindihan iton naton, ano, aton mga pamilya nagsasararo hiton cellphone. Sige, diri na kuno nakakapagkulaw hiton live. Minsan na lang, Jerly. Waray problema, no? And Jennifer Golmatico is also watching. Nasiring niya, "Shout out, ate, tikang ha Barangay Can-abong, Borongan City, Eastern Samar." Bagat giharayo, eh, ano? Thank you, Jen. Alright, maaram ba kamo about nga hiton pag-obserbar hiton Fire Prevention Month? May-ada ngay-an sunog nga nahitabo dida naman ha bungto han Llorente kagab-i. Ano, so kanina, 3 hours ago, nasiring adton local government unit han Llorente nga personal nga ginbisita ni Mayor Christine Cardona kanina han aga para matagan hin gutiay nga ayuda an tag-ada hadton nasunog nga balay kagab-i dida naman ha Barangay 1 Llorente. Baa daw. So, kaupod ni Mayor Cardona, hi Mrs. Maidi Osinar, iton Municipal Social Welfare and Development Officer, upod liwat adton usa nga konsehal, hi Jesus Jesse Ato Guab, ngan personahe tikang ha Bureau of Fire Protection. Adton sunog in nahitabo kagab-i, ngan ini in diretso nga narespondihan hadton duha nga fire truck han LGU Llorente. So, ha pagkayana, padayon pa iton imbestigasyon hiton Bureau of Fire Protection ngan Llorente MPS hadton nagin kawsa han sunog. Hala, ini nga nasunog kita anta. Ala, lolo pa daman. Lolo it iya ada nga naukoy hadton balay nga nasunog. So, gindad-an gihapon hiya hin construction material, sugad hin mga plywood, sugad hin galvanized iron. Ini ngani nga same nga iya magigin, ato pala, grabe niya balay. Nasunog ngay-an kagab-i dida ha Llorente. Oo, duha ka andana ta kay kahoy, semento, an didi han ubos, tapos ngadi naman han igbaw, kahoy hiya. Asya nga naglarab talaga, ano? So, nasunog adton second floor. Kay adton salog, posible kahoy pa, kay adton iya dida mga adton iya da man pinakapundasyon dida haton kanan second floor, mga kahoy. So, sunog iton hiya. Ano? So, maupay na la kay nakada adton LGU ta kay adton tag-ada pa da man, ano, in tigurang na siguro di ngani ini 80, mga 70 anyos sobra. Considering la, ano, hiton aton la pagkita naman. Obserbasyon, pinaagi haton mga litrato tikang haton LGU Llorente. Imagine, may nasunog na naman. So, bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa aton pan-Wednesday nga edition, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ha ngaran hiton amon station manager, Ate Rose Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel, Boboy Rubin, Chief Tech Joey Policarpio, ngan akon nagin kapartner yana, hi Engineer Alquin Baldonido. Ini hi Daisy Lalosa Bilizar, nasiring nga damo nga salamat han iyo pakig-usa, maupay nga kulop, and God bless everyone. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 6. Ngan para hadton aton mga balita. Syahan, Congressman Libanan nanawagan hin emergency powers para kan Pangulo Marcos Jr. agud masuspender aton excise tax ha lana ha butnga han krisis sa Middle East. Madig-on nga iginpahayag ni House Minority Leader o 4Ps Party List Representative Marcelino Nonoy Libanan an iya hul-os nga suporta ha paghatag hin emergency powers kan Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ini in agud temporaryo nga matanggal o masuspender aton excise tax o buhis ha mga oil products ha butnga hadton nagtitikagrabe nga krisis sa Middle East. Sumala kan Congressman Libanan, an nagpapadayon nga tensyon ha nasabi nga rehiyon in nagreresulta hin pagsaka hadton presyo han lana ha bug-os nga kalibutan nga naghahatag hin dugang nga kakurian ha ekonomiya ngan ha adlaw-adlaw nga panginabuhi han mga Pilipino. Gintagan hin duon ni Libanan nga kinahanglan aton madagmit ngan maupay nga aksyon han gobyerno, labi na para ha mga sektor nga direkta nga naaapektuhan han kamahal han papliton. Pulong niya, ha panahon nga an pamilya nga Pilipino, mga transport operator, parag-uma, mangingisda ngan gudti nga negosyo in nakikigbisog ha pagsaka hadton presyo han mga produkto han petrolyo, kinahanglan nga gumios iton gobyerno hin madagmit ngan may determinasyon. Ngan komo pinuno hiton minoriya ha Kamara, ginkilala ni Congressman Libanan nga ini in usa nga extraordinary circumstance o diri iyano nga sitwasyon nga nagkikinahanglan hin nagkakaurusa nga liderato. Iginpatapod niya nga an minority bloc in andam makibinuligay ngada hiton Administrasyon Marcos Jr. agud masiguro nga an ihahatag nga gahom in may-ada husto nga giya. Natuoan magbabalaod nga an pagkaurusa ngan maupay nga desisyon in kinahanglan agud maprotektaran adton ekonomiya han nasod tikang ha mga external shock o problema ha gawas han Pilipinas nga diri naton kontrolado. Ngan samtang ha luyo naman nga bahin, masobra hin 1,000 nga mga overseas Filipino workers ha Middle East amo in nag-aaro ha DMW ngan OWWA nga ma-repatriate dara hiton nagpapadayon nga kasamukan ha rehiyon. Padayon iton pagbaton hiton Department of Migrant Workers ngan Overseas Worker Welfare Administration kon OWWA ha mga nanginginahanglan nga overseas Filipino worker nga apektado hiton nagpapadayon nga kasamok ha Middle East. Ha pulong balitaan haton DMW ha Mandaluyong City, iginpahayag ni OWWA Administrator Patricia Yvonne Kaunan nga naabot hin 1,189 na nga mga OFW ha Middle East adton nag-aaro hin repatriation nga makauli. Ini pulong pa niya in basar haton pinakaurhi nga datos han DMW ngan OWWA ngan pwede pa madugangan ha mga masunod nga adlaw. Hini nga ihap adton pinakadamo nga OFW nga nag-aaro hin repatriation o makauli nganhi ha Pilipinas, amo adton mga tikang ha Bahrain, nasunod adton tikang ha Israel, ha Kuwait, ha Dubai, ha Abu Dhabi, Qatar, ngan Lebanon. Pero sigon kan Migrant Worker Secretary Hans Leo Cacdac, diri pa madudumara ha pagkayana iton repatriation, dara hiton hulga hiton seguridad o kaligtasan. Pero ginsiguro haton na sekretaryo nga nakikigsumpayan na iton DMW ha mga hintutundan nga ahensya, sugad hiton Department of Foreign Affairs ngan Department of National Defense, para ha pagdudumaraon nga pag-evacuate hadton aton mga kababayan. Lakip hadton maging kukonsiderar nga pag-repatriate, amo in pinaagi hin land travel, dara nga sarado iton dako nga parte hiton airspace sa Middle East ha pagkayana. Labot la hini, padayon gihapon nga naghahatag hin ayuda iton gobyerno ha mga apektado nga OFW. Lakip na adton food assistance, hygiene kit, accommodation, evacuation, ngan iba pa nga panginahanglan. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga notisya. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Belizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update.